That's the greatest demonstration for freedom in the history of our nation.